Mengapakah saya hidup di bumi ini? Untuk apa saya harus hidup? Adakah hidup saya berakhir apabila ia berakhir di bumi ini? Atau adakah terdapat dunia lain? Ramai orang sangat ingin tahu tentang soalan-soalan seperti itu. Walaupun Tuhan telah memberikan jawaban kepada semua soalan kita melalui Alkitab, manusia tidak dapat berjumpa dengan dunia yang kekal, karena mereka gagal menerima firman Tuhan. Hari ini, mari kita mengkaji firman Tuhan tentang bagaimana Tuhan memulihkan pokok kehidupan yang telah hilang di Taman Eden. Marilah kita lihat buku 1 Timotius bab 6 ayat 11. Tetapi engkau, hai manusia Tuhan, jauhilah semuanya itu, kejarlah keadilan, ibadah, kesetiaan, kasih, kesabaran dan kelembutan. Berbuat apa? Bertandinglah dalam pertandingan iman yang benar. Apakah yang harus kita pegang sebagai hasil perjuangan? Apakah yang Tuhan mahu kita perolehi dengan melawan kuasa roh-roh yang jahat? Semua jenis godaan, fikiran jahat, tabiat buruk dalam hati kita, dan juga peperangan dengan diri sendiri, kehidupan kekal. Mari kita lihat buku Matius bab 13, ayat 34. Semuanya itu disampaikan Yesus kepada orang banyak dalam perumpamaan, dan tanpa perumpamaan suatu pun tidak disampaikannya kepada mereka, supaya genaplah firman yang disampaikan oleh Nabi. Aku mau membuka mulutku mengatakan perumpamaan. Aku mau apa? Mengucapkan hal yang tersembunyi sejak dunia dijadikan. Tuhan telah bercakap bahawa matlamat utama iman kita ialah kehidupan kekal. Semua ini tersembunyi sejak penciptaan dunia. Kalau begitu, dari manakah kita harus mula mencari rahsia kehidupan kekal? Yaitu kebenaran tentang pokok kehidupan? Karena ia tersembunyi sejak dunia dijadikan, kita harus mengkaji sejarah penciptaan, bukan? Antara 66 buah buku Alkitab, marilah kita melihat buku Kejadian yang mengandungi sejarah penciptaan, dan mengetahui apa yang telah tersembunyi sejak penciptaan dunia, agar kita menerima kehidupan kekal yang Tuhan janjikan kepada kita. Dalam buku Kejadian bab 2, Tuhan menciptakan Taman Eden untuk manusia, dan di sana Dia memberikan suatu buah yang berharga, buah pokok kehidupan, yang dapat menampung kehidupan manusia. Mari kita melihat bab 2 ayat 8. Kejadian bab 2 ayat 8. Dalam bab 2 ayat 8, tertulis, Tuhan membuat taman di Eden, di sebelah timur. Disitulah ditempatkannya manusia yang dibentuknya itu. Lalu Tuhan menumbuhkan berbagai-bagai pohon dari bumi, yang menarik dan yang baik untuk dimakan buahnya. Dan pohon kehidupan di tengah-tengah taman itu, serta pokok apa? Pohon pengetahuan tentang yang baik dan yang jahat. Ada pokok kehidupan yang menjamin dan memberi kita kehidupan kekal. Dan juga ada pokok pengetahuan tentang yang baik dan yang jahat di sana. Mari kita teruskan baca ayat 16. Lalu Tuhan memberi perintah ini kepada manusia. Semua pohon dalam taman ini boleh kau makan buahnya dengan bebas. Tetapi pohon pengetahuan tentang yang baik dan yang jahat itu, adakah boleh makan atau tidak? Janganlah kau makan buahnya, sebab pada hari engkau memakannya, pastilah engkau mati. Antara banyak pokok yang diciptakan, marilah kita mengetahui kehendak Tuhan yang tersembunyi melalui pokok kehidupan dan pokok pengetahuan tentang yang baik dan yang jahat. Tuhan berkata, kamu boleh makan semua buah dari pokok di sini dengan bebas, tetapi janganlah kamu makan buah daripada pokok pengetahuan tentang yang baik dan yang jahat. Namun dalam buku Kejadian bab 3, apakah yang berlaku apabila Adam dan Hawa digoda oleh ular? Mereka akhirnya makan buah pokok itu. Marilah melihat bab 3 ayat 4. Tetapi ular itu berkata kepada perempuan itu, sekali-kali kamu tidak akan mati. Tetapi Tuhan mengetahui bahwa pada waktu kamu memakannya matamu akan terbuka, dan kamu akan menjadi seperti Tuhan, tahu tentang yang baik dan yang jahat. Perempuan itu melihat bahwa buah pohon itu baik untuk dimakan dan sedap kelihatannya. Lagi pula pohon itu menarik hati karena memberi pengertian. Lalu ia mengambil dari buahnya dan dimakannya, dan diberikannya juga kepada suaminya yang bersama-sama dengan dia. Dan suaminya pun memakannya.
Maka terbukalah mata mereka berdua dan mereka tahu bahwa mereka telanjang. Lalu mereka menyemat daun pohon ara dan membuat cawat. Dalam cara ini, Adam dan Hawa akhirnya menjangkau pokok pengetahuan tentang yang baik dan yang jahat dan akhirnya melanggar hukum Tuhan yang ketat. Jadi, dosa dan maut ditimpakan kepada semua manusia. Semua manusia terperangkap dalam kematian. Kalau begitu, adakah benar-benar tiada jalan bagi mereka untuk hidup selama-lamanya? Ada pepatah, di mana ada masalah, di situ ada penyelesaian. Walaupun mereka makan buah telarang, Tuhan membuka jalan untuk mereka hidup. Bahagian penting ini tersembunyi dalam buku Kejadian bab 3 ayat 22. Mari kita lihat ayat 22. Berfirmanlah Tuhan, maka sekarang jangan sampai ia mengulurkan tangannya dan mengambil pula dari buah pohon kehidupan itu dan memakannya, sehingga ia bagaimana? Yang penting adalah ciri pokok pengetahuan tentang yang baik dan yang jahat, ialah maut apabila buahnya dimakan. Dan ciri pokok kehidupan ialah orang dapat hidup kekal apabila buahnya dimakan. Kedua-dua pokok ini mempunyai ciri-ciri yang bertentangan. Satu dapat dilihat sebagai racun, manakala satu lagi menawarkan kehidupan kekal jika dimakan. Kita dapat menjumpai kebenaran dalam firman Tuhan yang tertulis dalam buku Kejadian bab 3.